yamada. I awe laga mi bisa bo ku Hesus ta hasi un yamada anke ku bo ta den iglesia ku bo a boutisá ku tur. Hesus ta hasi un yamada personal na kada un di nos awe. So hopi be nos a kere ku dor ku nos a drenta iglesia, nos a boutisá, awe nos ta partisipá na sèl, e men di mi ta kla. Pero no, Hesus ta hasi un yamada, so bo a tende di dje. A Pero awor Hesus ke hasi un yamada pa bo apsept'é di bèrdat, 100%. Anto uni kuné den kiko? Den su trabou. Wak awor. Di ora ku Hesus a bisa Pedro i su kompañeronan pa siguié, siguiente blachi, El a bisa e, Mesora nan a laga nan redanan i nan botonan i a siguié. El a bisa algun di nan, esta disipelnan, tabatin amigunan ku tabata dependé òf dependiente di nan. Bo manera pa kome. Pasobra nan tabata piska i nan tabatin hende tabata stèns riba nan. Pero, ora ku nan a risibí e invitashon di e Salbador, nan no a tarda ni a kuestioná tokante kon lo mi biba ho, manera hopi be nos ta hasi, òf kon lo mi bai sostené mi famia. Nan tabata obediente na su yamada, anto despues por a puntra. Hesus por a puntra nan despues, Lukas 22, 35, el a bisa nan, Tempu ku mi a manda boso sali bai sin bolsa i sin saku i sin sandalia, boso tabatin falta di algu? I nan a bis'é, Di nada nada. Dus ora bo wak bon, tur e disipelnan a wòrdu yamá den mesun forma. Kua tabata e mesun forma? Ku nan tabatin algu otro tabata hasiendo. No ta kos ku ta malu, pero nan tabatin algu otro ta hasiendo. Hesus a presentá ku e yamada di salbashon. Hesus a presentá di un forma ku, Hepa, mi ke pa bo uni ku mi. Den e kaso akí, den e trabou. Di kiko? Gana alma. P'esei el a bisa nan, Bini, i lo mi hasi boso kiko? Piskadó di hende. Ke men Hesus a kambia nan estilo awor di biba. Nan no tabata simplemente òf meramente un piskadó, sino nan a kambia di piskadó pa bira piskadó di hende. Dus nan ofishi, nan trabou a kambia. Anto Hesus a yama nan, i importante ta ku mesora nan a laga nan reda para i a siguié. Pero bo sa ki deko? Hopi be ora Hesus yama nos, e daña nos kompleto. Bo sa dikon? Pasobra nos tin kompromisonan ku nos no por laga. Pero a bisa bo, tur tempu ta ta menko. Pero ta depende di mi ku bo, kon nos ta rospondé na yamada di Dios. Pasobra kisas lo bisa, pero e tempu e ta otro. Ta menko. No ta tin e sèn ku nos ta tin, pero ta e mesun estilo di biba ta tin tòg. E hende tin ku kome. E hende tin ku biba. No importá kon bo si'e, pero bo tin kome, bo tin biba. Awe men ko. Bo mester sèn pa bo por paga lus ke konènt. Ki ta pasa? Apesar ku ta tin hende ta dependé riba nan, nan no usa esei komo un Eskuis pa bisa, Señor, bo sa, mi por entregá totalmente na bo ainda. Mi ta sigui bo sí, pero poko poko, segun mi forsa. Aa, a sigui Hesus kompletamente. Pasobra Hesus ke bo kurason kompletu. Wak Hesus, atenshon! Na Mateo den su abundansia, e ta tin hopi sèn, i na Andres i Pedro den nan pobresa, e mesun tèst a bin riba tur. I finalmente ta bisa ma koe mi ta bai mi ta bai koe tur awe nochi. Ke ta bisa e mesun test a wòrdu hasi ku nan. Dus awe ta e mesun test Dios ta hasi ku nos kada un. Ora ku nos tin algu, Hesus ta verwagt nos entregá e algu ei ku ta stroba nos siguié kompletamente pa nos por siguié. I awenochi abo sa kiko ta e kos ku ta stroba bo di sigui Hesus. Ola e bisa bo ku diabel tin otro triki. Pasobra tin be no ta e sèn, e trabou ta stroba bo di sigui Hesus. Tin be bai entreg'é, bai pidi sabat liber nan a duna bo. Hm? Bai give up algun kos pa Hesus. Pero semper diabel ta wak pa bo tin un kompromiso. ku otro kos sino kuné, ku Hesus. Ta laga mi bisa un forma moderno awe kon diabel ta us'é ku hopi un di nos. Enton tin éksito tambe. Bo sa ke ta hasi? E ta duna nos, e ta buta ku nos ta komprometé nos mes awe ku hende. I finalmente nos no por kumpli ku e propósito di Dios. Nan tin bini na algun punta. Tin bes den iglesia, bo mene bo ta diákono. Bo mene Hesus ta manda bo hasi algu, pero yepa, ora bo wak rònt bisa, ey, mi por hasié, pasobra mi ta un diákono. Òf mi por hasi esaki, pasobra mi ta ansiano. Bo ta mará den kuater muraya. Bo ta mará na sierto posishonnan ku bo no por laga pa bo hasi lokual ku Dios ke pa bo hasi. No ke ta malu. Atrobe, e enemigu sa bon bon ku ku e bo usa algu ku ta malu, e tin ku usa e kos ku ta bon pa tòg kita bo focus di hasi lokual ku Dios ke pa bo hasi. E awor mi ta bai na awe. Lukas, si mi no tin riba. Lukas sin, Lukas seis, versíkulo 27 te 32. Ya nos ta bai komprendé mas mihó kiko awenochi Dios ke men. Lukas 27, 6, 27 te 31. Wak, e enemigu ta trasa Biblia. Esei mes Bijbel bisa ku e enemigu ta astuto. Anto ki ta pasa hopi di nos? P'esei mi bisa bo, Dios ta hasi un yamada personal na abo awe, siendo ku bo ta den iglesia. Bo por ta ansiano, bo por ta guerero di orashon, bo por ta diákono, pastor, loke sea ku bo ke ta. Dios ke hasi un yamada tòg na bo personalmente pa bo siguié. So hopi be nos ta deka, mi p'esei Hesus a bisa, Kosecha ta hechu, pero trabou ta poko. I ora Hesus bisa esei, pasobra e ke men algu. Hopi bes nos ta pensa ku finalmente Hesus ta papia djis pa papia, djis pa bisa bo, pero Hesus ke men loke ta bisa, bèrdat, trabou ta poko. Anto wak awo, blachi bula, esun ku tin e por lese, tantu mi ta kueba. Sí, te 21. Ma na boso ku ta tende mi, tende mi ta bisa, stima bo enemigu, No, no. no? Lukas 6, Lukas 6. 27. Lukas 6, 27. Ma na boso. E bisa, I despues di esei, el a sali bai pafó i mira un publikano ku yama Leví sintá. Tampoco. Lukas. Lukas 6. Sí. Stima bo enemigunan, boso enemigunan. Ma na boso ku ta tende. Ah, wara, wara. Ah. Sinku. No, no, e tin seis pero ariba. Sinku 27. Ah. I despues di esei el a sali bai pafó i mira un publikano ku yama Leví sintá den ofisina di belasting. I el a bis'é, Sigui mi. I el a laga tur kos atras i a lanta i a siguié. Bo wak awor. Versíkulo 29, I Leví a tene un bankete grandi p'e na unda? Na su kas. I tabatin un multitut grandi di kemi, publikano, i otro hende ku tabata sintá na mesa huntu ku nan. I ken a bisa, I ken a bin den wega awor? E fariseo i e skribanan, kina a kuminsá hasi? Murmurá kontra su disipelnan, bisando, Pakiko boso ta kome i bebe huntu ku e publikanonan i e pekadónan? I Hesus a kontestá i a bisa nan, No ta esnan ku ta sa salú tin mester di dòkter, sino esnan ku ta malu. Mi no a bin pa yama e hustunan, sino e pekadónan na repentimentu. Dus despues ku Mateo a haña invitashon pa sigui Hesus, kel a lanta mesora. Si nos a komprendé e versíkulo. Unda el a bai ku nan i invitá e hendenan? Na su kas. De otro palabra, unda nos ta awenochi? Na ken su kas? Na iglesia. Dus, ken nos tin awenochi? Un sèl. Dus, de otro palabra, Mateo a sali lanta un sèl. Dus, manera Hesus a yam'é, e di, No, sorry, mi ta. Ta lanta sèl mesora. Anto Levi ta komo guest star, esun prinsipal, ku Hesus. Bin sinta kome huntu ku ken? E publikanonan otro. Dus esnan ifó ku tin mester di Hesus. Dus bo wak e mishon ku ta kaba? Haña e mensahe. Skuch'é tur e tempu. So, un ta Hesus, Mateo no a tende Hesus pa promé bia ora Hesus a yam'é. El a tende kaba di Hesus. E ta sa i dje kaba. I nos ta bibé den iglesia sa di Hesus kaba. Awe nochi ta promé be ku Hesus ta bai papia ku bo. Bo sa i dje kaba. Pero e diferensia ta ora ku e yama bo, kiko bo ta hasi realmente? Bo ta lanta i siguié kompletu òf bo ta siguié un parti? Ora bon, e job di e di e piskadónan a kambia. Siendo ku nan tin kompromiso ku hende i awe nos ta den iglesia, Dios a yama nos un be promé djarason di kada luna, bèrdat? Pa bin di e sèl. Mi ta gradisí Dios pa esei. Pasobra ora bo studia Beibel bo den Tèstamènt Nobo, E hendenan aki ta tin sèlnan na nan kas. Anto den sèl ta e obra, manera ta bisa e ta e soño di Dios. Nan ta bisa bo el a kuminsá i e ta bai kaba bèk den e kasnan. So hopi di nos ta skonde den iglesia grandi. So einan nos por sinta, ah nos no mester traha mashá, pasobra ya Winston ku e otro bròdernan ta dobla stul, ami ta sinta wak tur e stulnan ta butá, mi a yega i sinta kla, bin ku mi outo mi so den dje. Men, trankilo. No tin ansha, pero e ta bisa bo den nos resa ku e disipelnan a uni kuné den kiko? Den su trabou. Ah, ta esei el a bisa. El a yama nan i nan a sigui, nan a uni kuné den su trabou. Pues el a sali lanta e sèl. Bo manera? No ta iglesia mand'é lanta e sèl, sino el a sali lant'é. Dor ku el a risibí, el a komprondé, el a aseptá e yamada di Dios den su bida, ku e mishon pasobra el a uni kuné den su trabou. Enton Levi ta Hesus komo prinsipal. No wak e basó. Ken a rabia? E fariseonan, e skribanan. Awor mi bisa bo un kos. Ken a yama bo? Pastor of Hesus? Hesus a yama nos, no berdad? No pastor? No di iglesia. Weliswaar bo a bin iglesia si scucha e mensahe bo bautisa, pero bo tin cu comprende awe ken ta esun cu a yama bo. Enton ora bo comprende ken a yama bo, bo ta actua otro. Bo bida ta bay ta diferente. Bo ta bay haci manera Mateo i e demasnan a hasi. Mesora nan a kuminsá traha de obra, pasobra no ta hende a yama nan. I awe ki diabel a hasi? Nos a sera kompromiso ku hende. Awor wak kon e ta awe. Mi ta bai na bo un par di ehèmpel. Imaginá bo si iglesia no a bisa bai kas djarason, e promé djarason di luna. Awe nos ta den iglesia, no ta bèrdat? I nos no a sigui ta den iglesia. Nos no bai den e kasnan. So, komo kustumber, nos ta yega sinta den iglesia. Tur kos ta kla kaba, esun ku ta prediká ta prediká, koro tei, mester wòrdu ku nada. Yega kai sinta. Pero Dios ta manda nos den kas bèk pa nos bai uni kuné den su trabou. Ya Dios ta bisa den otro palabra, basta i sinta bo. I awor ki ta tempu pa bo hasi un entrega total, so tama yama bo. No ta pastor, no ta hende, no ta iglesia. No ta bèrdat? Anto ki ta pasa? E fariseonan a rabia wak. Hopi be den lastu tempunan mi ta bisa hende, ora ku nos tin ku prediká, nos tin ku prediká Skritura, no religion. Nos tin prediká Beibel i no religion. Bo sa dikon? Pasobra ora bo ta klabá na Hesus i no na hende, bo ta bo ta haña chèns di sigui, bo ta haña chèns di sigui e guiansa di Hesus. Bo ta haña chèns di sigui loke Spiritu Santu ta bisa bo. Pasobra bo no ta mará na un hende. So hopi bes nos ta mará na hende, lokual ku lokual ku iglesia bisa, si iglesia bisa ban E promé djarason di luna, ok, laga nos ban. Si iglesia bisa, No, no, e plannan ta funshoná. Ban bèk iglesia, oke, nos ta bai bèk. Stòp sèlfie di bai iglesia. Anto nos no tin un guiansa personal di Spiritu Santu. Nos ta drai riba otro hende su moveshon. Un hende sta lidam, ku ora mi ke mi ta labo, ora ke mi ta kana pone bo hala bo dilanti. Ora mi ke mi ta skuif bo, si bo no ta sirbi mi ta saka bo fo'i wega. Anto esei ta e yamada di hende. Ora nos komprendé esun di e Spiritu Santu e ta otro. I awe Dios ta yama nos pa wòrdu guiá atraves di su Spiritu. Lo a bisa awe enteramente otro. Pasobra, wak, bo sa kinan bisa Hesus ta? Nan yama Hesus un dado momento ku e ta diabel. Nan di ta ku yudansa di Belzebú ku e ta saka demonio. Awor nan a bisa bo Hesus, pa si bo bisa mi di Mateo, mi por bisa por ta. Si bo bisa mi Pedro saka un kura un hende malu ku yudansa di Belzebú, mi bisa por ta. Pero Hesus no. Pero Hesus ta e úniko ku a biba, muri i resusitá sin nunka peka. Awor si nan por yama nos Salbador, diabel ki ta para pa ami i abo ora nos kuminsá hasi boluntat di Dios? Anto apesar ku e bisa bo den deseado, e bisa bo asta Juan tambe, nan a bisa ta diabel ta gui'é. Pero nos sa ku Beibel ta bisa ku Juan a wòrdu lantá apartá den desierto, guiá p'e angelnan di Dios. E angelnan di Dios tabata duna instrukshon na Elisabet kon e tin ku guia Juan. Anto ora ku Juan a krese, a, el a krese den spiritu, Dios di kuné, Bai awor, bai habra e kaminda. Anto el a bai, el a habra e kaminda p'e Mesias. Awor e nan tabata rabia pasobra e no tabata sigui e manera ku nan tabata ke pa sigui. Nan a rabia ku Hesus, nan a bisa ku Hesus ta goloso, Hesus ta buraché, pasobra e ta sinta kome na mesa ku e publikanonan. Bien kon nan yama Hesus? Bo sa dikon? Pasobra simplemente Hesus no kier a drai den nan sistema. I awe ta mesun kos ora ami i abo kuminsá sigui Hesus. Hopi di nos ta bisa, Bon, dikon nan ta bisa nos ta sufri persekushon? Pero dikon mi no ta sufri persekushon? Pasobra bo tin un kompromiso ku hende. Anto ora hende bisa bo bai links, bo ta bai. Ora pastor bisa bo, no, awe bo por bai sèl, bo no ta bai. So bo ta dependiente di loke iglesia bisa. Pero awe Dios ke tin un enkuentro personal ku bo pa E guia bo atraves di su Spiritu. Anto e ora bo tin mira ku nan lo yama bo fanátiko. Ku nan lo bai bisa, ah, no, e hòmber aki kai sigur e ta studia ku otro hende. Asina nan ta bisa bo. Como ne cada bia ora un hende ke sigui e boluntad di Dios, manera nan yama Hesus diabel, nan ta yama bo tambe diabel. Nan yama nan fanatico, nan ta yama bo tambe fanatico. Pero ain bisa bo persekushon tin dos kaminda serka serka ta kuminsá, den bo kas i den iglesia. Den bo kas, si bo kasá no kombertí kompleto, e mes ta bringa bo. I den iglesia souiso tin hopi hende ta kere nan ta kla, nan tambe lo bringa bo. Wak, nos tin ku mira na Cristo. Mientras tanto ku nos ta mira e konan tumando lugá, wak na Hesus. Laga ku E ta esun ku a yama bo i E ta esun ku ta guia bo. Pa hopi be, mi ta un tiki kuidadoso ku e tema aki, den forma di splik'é. Bo sa dikon? Pa no e no pensa ku esaki ta bes ta lantando kontra iglesia. No. Lokual ku Dios ke pa nos komprendé ta ku e Spiritu Santu tin ku guia bo. Komprendé ke men ora ku e wak bo no mester drai riba moveshon di hende. Bo sa di konse ora hende basha bou tambe basha bou. Si bo no tin e Spiritu Santu bo no ta mira, bo no tin e lus. Hopi di nos ta drai riba e koe men Gewoon riba guiansa di hende. I asina ta awe. Ta p'esei mes Bijbel bisa nos no ta prepará. Nos no ta prepará. Pasobra ora hende bisa A, ta e ora bo a kere. Pero bo mes no ta bay studi'é. Bo mes no ta bay wak-e. Bo mes no ta bay Señor usa mi komo un instrumento. Bo p'esei awe nochi, mi kere ku e ultimo parti. Pa nos mira. Dios asina aki. Sa mi lei na spañó, pero no se traduce. E dice, vi a un ángel de pie, con una balanza en la mano, que pesaba los pensamientos y el interés del pueblo de Dios, especialmente de los jóvenes. En un platillo estaban los pensamientos e intereses que tendían hacia el cielo. En el otro se hallaban los pensamientos e intereses terrenales. En este platillo se arrojaba toda la lectura de cuentos, los pensamientos dedicados a los vestidos, a la ostentación, la vanidad y el orgullo, etc. Oh, cuán solemne momento! Los ángeles de Dios de pie pesan con balanza los pensamientos de los que profesan ser hijos de Dios, de aquellos que aseveran haber muerto al mundo y estar vivos para Dios. E buki di Maranata. E ta bisa e angelnan ta pisando nos pensamentunan. Pa wak si nos interes ta riba e kosnan di mundu òf den e kosnan di Dios. I p'esei mi a bisa awe, wak, e úniko manera pa nos wòrdu guiá ta dor di bisa, Señor, ta mi aki. Wak, no wak niun hende, no wak iglesia, no wak nada otro, wak loke Dios ke bisa bo atraves di Skritura. No mane, so wak, mi a bisa hoy, abo bibé, tin un versíkulo den Juan, mi ta bai, mi ta bai kueba, so ta hopi importante, mi ta bai reseba abo komprendé awe kiko Dios ke bisa bo. Ma ku mi por kuele rápido pa bo. Pero nos ta komprendé. Ya, mi aki. Keda bon pa nos tur be. Juan 12, 41 te 46. Nos komprendé kiko ta nifiká ku ora nos tin kompromiso ku hende, ku iglesia, ku hopi otro kos ménos ku Dios. Juan 12, 41. Studia, no? Debe sigui. I e kosnan aki Isaías a bisa, pasobra el a mira su gloria i a papia di dje. Sinembargo, esta di e gobernantenan hopi a kere den dje, skucha bon, hopi gobernante a kere den dje, ma pa motibu di e fariseonan, Nan no tabata konfesá esaki, pa nan no wòrdu saká for di snoa, pasobra nan tabata gusta e aprobashon di hende mas ku e aprobashon di Dios. I Hesus a bisa nan na bos haltu, Esun ku kere den mi, no ta den mi e ta kere, sino den esun ku a manda mi. I esun ku mira mi, ta mira esun ku a manda mi. Mi a bin komo lus di den mundu, pa tur esnan ku kere den dje, den mi, no keda den skuridat. A mir'el? Dus e hendenan a kere den dje, pero pa motibu di ke? E fariseonan. Nan no a konfesá Esaki, a, pa nan no wòrdu saká fo'i snoa. Pa hopi di nos sa awenochi kiko ta e boluntat di Dios. Bon bon. Pero dor ku nos tin kompromiso ku hende, nos no ke hasi e boluntat di Dios pa hende no kuminsá bisa nos no a bira fanátiko, ku nos ta kiko, ku nos ta esaki. Ta mir'é? Nos a kuminsá pensa, Ey, wara, si mi lanta e sèl aki, ha, ta kiko kende lo bisa? Ta kiko tal hende lo papia? Ta kinan lo bisa di mi na iglesia? Ta koki nan ta da? Pa mira, nan ta tin miedu si nan tabata konosé bèrdat. Awe tin hopi hende sintá den iglesia awe ku miedu di tuma desishonnan ku Dios ta buta den su kurason. Tin bia tin miedu pa kiko iglesia ta pensa di dje. Si Mateo mester a wak e fariseonan, lo e no a lanta un sèl na su kas. Ha? Si Hesus mester a wak e fariseonan, lo e bai sinta na mesa ku ku e pekadónan. Bo a mira kon nan a bisa di Hesus? Pakiko el a sinta na mesa ku nan? Hopi bia ora nos wak hende, nos no ta hasi boluntat di Dios. I laga mi bisa bo kiko ke mene esei. Pa un hende yega bisa, el yega bisa, pasobra hopi di bosan sa Nos tin e moveshon ku Dios a buta riba nos kurason di buta kampañanan chikí chikí pa lanta sèl den e barionan. Eigentlik e meta ta di Dia Himno di Speransa prediká den e bario, lanta e sèl, buta un lider einan, laga e sèl sigui drai, krese, nan ta boutisá di mes segun nan ta haña estudio. I nos ta sigui. Pero hopi hende wou bisa no, mi buscando tin iglesia, anto boso por ta den un campaña. Anto esey ta pensamento di hende. Pasobra unda Hesus tabata ta? Ora e fariseo nan ta wak den snoa cu den Mateo mester a bin snoa, unda unda Hesus ta ta? Cas di Mateo. Sinta ta come cu e publicanonan. Ke men di otro Fo'i pensamentu dje lidernan religioso. Hopi be hende ta hasi kos pasobra nan ke konservá sierto kos, pero abo mester wòrdu guiá pa spiritu. P'esei, no ta preokupá kiko hende pensa, sino simplemente bisa, Señor, abo guiá mi. Ta bèrdat? Asina ta awenochi nos ta bai sera ku esaki. E ta bisa, Dijo el ángel, Pueden los tales entrar en el cielo? Anto e contesta asina, No, no, nunca. Diles que la esperanza que ahora poseen es vana y que menos que se arrepienten, pero a menos que se arrepientan prestamente y obtengan la salvación, perecerán. Vi que muchos se miden entre sí y comparan su vida con la vida de otros. Eso no debe ser. Nadie sino Cristo nos he dado como ejemplo. Él es nuestro verdadero modelo y cada uno debe luchar para distinguirse por su intimación de Él, imitación de Él. Vi que algunos apenas saben lo que es la abnegación o el sacrificio. Ahí me sabe un kos ku Dios ke di nos awe. Bo sa ke ta? Sakrifisio. Ninga bo mes i sigui mi. E di ku nan, wou, bo sa ke di ku nan? Hisa bo krus i sigui mi. Ta mira anto ei kristiannan ta pega awe. Pasobra hende no ke hasi sakrifisio. Oe, hende no ke hasi ui. Sakrifisio signifiká tin ora gasta bo karchi. Yama un hende, sea un ruman òf un bishita. Gasta bo gasolin, kore buska un hende. Sakrifisio, òf sali bai na pia, bai hasi orashon. Sakrifisio. Wak e ta bisa? Pueden tales entrar en el cielo? Ke kontesta ta? No, nunka. Ta mira esi, nos mester hay un otro pensamentu awe i nos mester wòrdu guiá p'e Spiritu Santu. Kon e pa nos pensamentunan ta riba e pensamentunan di Dios. No bai muchu largu, mi ta bai sera. I awenochi nos sa kaba ku e sèl a wòrdu lantá un bia mas pa almanan nobo bini i pa nos ku ta den krese. Lo bai lanta sèl otro kaminda. Bueno, no keda sinta aña den e poder. Lanta, krese i buta otro kos, otro kaminda. Amen? Dios bendiciona nos ke parti aki. Pero mi ta spera ku Dios mes lo sigui inspira bo kiko bo tin ku bes. Bes djawe. Amen. Steven aki, danki pa e mensahe. Señor a buta na bo kurason, bo lepnan. I su palabra ta sí i amèn. E final.